بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана Дала мукъалахь 247-гӀа суннат хир ду вай. Иза سنة التكبير والتسبيح عند الحركة. Такбир дарри, тасбихь дара новкъа велча хьал хийцалучу хенахь. И хӀун ду, кхузахо билгалдоккхур ду-кх вайна хӀокху суннатехь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, чӀогӀа сутара вара боху. Бусулба стагана Дела хьахаво муьлхха меттиг, оцунна тӀе цуьнга само яйта, цу тӀе и нисва. Цунах дара хьуна боху, цо бусулба нахе шайн новкъа боьлхуш уьш болчу хенахь, новкъа боьлху боху лууш дерг хӀун ду хьуна аьлча, цхьа гена арабевлла боьлхучу хенахь, сафар олу цунах, путникаш болуш арабевлла уьш боьлхучу хенахь, أن يلاحظوا боху حركة الطريق وهيئته. Оцу некъа тӀехь долу хьал дуй, оцу хьолан тидам беш уьш хилийта само еш вара и царна боху. ГӀопал уьш ца хилийта. Хийцалуш долу хьелашна уьш сема хилийтархьама. ТӀаккха бусулба наха муьлхха цхьа лекха меттиг юй, циге хьалабовла церан новкъахь нислучу хенахь, цхьа лам тайпа хӀума дуьхьал нисъелла цуьнга хьалабовлуш уьш хилчий, я цхьа хьал таьӀна йолуш йолу, лома тайпа йолуш йолу хӀума, цхьа холма санна хӀума нисъелчий, масалана, такбир дора цара боху. Амма аса лекха меттера шаьш цхьа таьӀна метте чу буьсучу хенахь тасбихь дора цара боху. Джабирс дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, къала, цо аьлла: «كنا إذا صعدنا كبرنا وإذا نزلنا سبحنا», аьлла. Оха тхо хьаладевллачу хенахь, оцу новкъахь, كبرنا, такбир дора оха, وإذا نزلنا, охьадуьссучу хенахь, тасбихь дора оха, аьлла цо. Иштта бусулба стаг хир ву боху, оцу некъа бахала, оцу некъа хьоле хьаьжжина, шен Дела хьахош хир ву и боху. И берриге шен некъ а боьхкур бу цо боху, тӀаккха Дела хьахаварций. ТӀаккха цуьнан и цо беш болу берриге некъ а, цуьнах хьабер болуш болу пайда хӀун бу хьуна аьлча, инзаре дукха цо Дела хьехавар бахьана долуш шена йоккхур йолуш йолу ял хир ю и боху. Делаца тасаделла дог а долуш, Делан аяташех лаьцна ойла еш, и Дела дагавогӀучу хенахь, тӀаккха оцу новкъахь шена гуш болу Делан кхоллам дага а богӀуш, оцу Делан аяташех пайда а оьцуш, Делаца цхьаьна волуш лелар ву и боху. ТӀаккха оцунах доьзна хуьлуш ду хӀун ду хьуна аьлча, шайтӀанех и ларвар хир ду цуьнан оцу некъахь боху. И санна дерг кхин дуккха болу пайданаш хир бу цуьнан. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дезаш вара хьуна боху, бусулба наха и суннат кхочушдан, шаьш некъа бахала догӀучу хенахь, шайна тийна таьӀна а болуш, ай, шайн дагахь, ай, мохь бетташ боцуш дуй, гӀара хьалаойуш йоцуш. ТӀаккха шеца богӀуш болу, кхин болуш болу бусулба нах, масалан, уьш цхьана хӀуманца машгӀул балахь, занятый балахь, оцарна новкъарло ца яр хир ду хьуна цунах боху. И билгалдолуш хьадис хьалхадоккху кхузахь, и билгалдоккхуш, Абу Мусас дийцина хьадис ду, къала, цо аьлла: «كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزاة». Тхо дара Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, гӀазотехь. Ай, цхьана гӀазоте бахана, кхузахь дуьйцуш долу гӀазот лууш дерг догӀу Хайбарехь хилла долу гӀазот ду. Оцу Хайбар гӀазотера богӀуш болчу хенахь, «فجعلنا», боху цо, «لا نصعد شرفا ولا نعلو شرفا ولا نهبط في واد». Тхо цхьана а лекхачу метте хьаладовлуш ма ца хилара хьуна, я хьаладевлла нисделчий, я цхьана таьӀна йолчу метте чудуьсуш ма ца хилара хьуна тхо, «إلا رفعنا أصواتنا بالتكبير». Оха тхайн аьзнаш айиний бен, такбир дарций. ТӀаккха иштта цхьана меттехь уьш хьалабевлла нисбеллачу хенахь царна юккъехь волуш волчу цхьамма стаг хьала а ваьлла, мохь тоьхна хилла. لا إله إلا الله والله أكبر аьлла. ТӀаккха цо и такбир дича, тӀаккха вукху бусулба наха иштта такбир айина цара. Такбирехь лууш дерг деккъа Аллаху акбар дац. Кхузахь боху шайна кхин йолу риваяташкахь билгал долуш дерг цунах, цара и ла илаха иллаллах дош тӀе а тухуш, и вай хӀинца аьлла долу зикр олуш хилла цара. ТӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, فدنا منا боху. Оцу Абу Мусас боху тӀаккха, и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тхуна герга веира иза, فقال, элира цо: يا أيها الناس, аьлла, хӀай нах, аьлла цо, اربعوا على أنفسكم. Шайн догӀмашций кӀеда-мерза хилийша, аьлла цо. فإنكم لا تدعون, ай, мохь ма бетта, гӀарнаш уьйуш дуьхьал ницкъ ма бе боху хилла цуьнан иза. فإنكم لا تدعون أصم ولا غائبا. Аша кхойкхуш вац шуна къора волчуьнга а, я воцуш волчуьнга а, ай, хезаш воцуш, цхьа генахь верг ву-кх иза. إنما تدعون سميعا بصيرا. Баккъалла аша кхойкхуш верг ву шуна тӀех сов хезаш волуш, тӀех сов гуш волуш. Ай, массо а хӀума хезаш, гуш верг ву иза. Цундела и хаза хила долу суннат лардан деза вай боху. ХӀунда аьлча оцу суннатехь некъа багӀала вуно инзаре дукха ял яккха агӀо болун дела. ХӀинца вай, масалан, кхин элементарно хьалаьцча ду-кх вай, Гуьмсенна, гӀалина юккъахь йолу меттехь, хьо машенахь воьдуш волчу хенахь, хьо кхин Ӏаш волчу, хӀумма деш воцуш, ахь я соьланаш хьа а эцна, я и электронный счётчик хьа а эцна, хьо просто хьо дагардан ваьлча, эхь мел хӀун до, 200-300 зикр паргӀат дуьллу-кх ахь. ПаргӀат, хӀа? 200-300 паргӀат дуьллур ду, бай сан? Кхин сов а дилла герга ду. ТӀаккха ма хийла и некъаш вайна тӀехдовлуьйту вай. ТӀаккха вай мел гӀопал ду хаьа-кх вайна, Дала гечдойла-кх вайна. Цунна тӀаьхьа догӀуш долу, кхидӀа долу рогӀера суннат хьахор ду вай, хӀара баш дегӀе дац, йисина йолу хан тоьар ю вайна, Дала мукъалахь. 248-ниг ду хӀара, سنة كثرة السجود. Дуккха сужуд дар дуй, и суннат ду-кх хӀара. ХӀора бусулба стаг ву боху муаллифо, хӀара жайна яздинчо, Пайхамарций, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманехь хила лууш ду-кх вай дерриге, Дала хилийтойла-кх вай цуьнций. ТӀаккха делахь ийман дуй, иза мечташций доьзна дац и боху, сатийсамашций доьзна дац и боху. إنما هناك боху وسائل محددة. Эцу балхана билгалбина некъаш, цхьацца бахьанаш, гӀирсаш бу хьуна боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьуна билгалбина уьш. Цаьрций хьуна бахьана хилийта, хьо цуьнца Пайхамарций, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу ялсаманехь хир волуш и йоккха хила йолу ял хьайна кхачийта. РабиӀа ибн КаӀб ал-Аслами бохучо боху, ша вара боху, أبيت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамарций буьйса йоккхуш и воцчу хӀусамехь хилира ша. فأتيته, тӀаккха ша веара цуьнан боху, بوضوئه, цуьнан ламаз оьшуш долу хи дуй. И хи дохьуш, وحاجته, цуьнан оьшуш долу хӀума дохьуш хьавеара ша. فقال, тӀаккха Пайхамар элира боху шега, Ӏалайхиссалату вассалам: سل, аьлла. Дехахьа, элира цо боху. Ай, хьайн луъург алахьа шега, дехахьа шега, аьлла. Оцу РабиӀате. ТӀаккха РабиӀас боху, ша элира цуьнга: أسألك مرافقتك في الجنة. Ша хьоьга доьху хьоьций ялсаманехь ша хилийтар, ай, хьоьца цхьаьна хилийтар. قال: أو غير ذلك؟ Пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха: и доцург кхин дуй, аьлла. قلت, тӀаккха ша элира боху: هو ذاك, и ду-кх шена луург, аьлла, элира ша боху тӀаккха. قال, тӀаккха Пайхамар элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: فأعني على نفسك بكثرة السجود, аьлла. Шена оцунна тӀехь тӀаккха гӀо делахьа, дуккха сужудаш дарций, элира боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха МаӀдан ибн Аби ТӀалхьас боху, шена Саубан, Дела реза хила цунна, дуьхьал кхийтира. Оцу Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀуллакх деш хилларг ву-кх иза. فقلت, ша элира цуьнга, шега йийцахь цхьа Ӏамал, и Ӏамал ша йича, Дала ша ялсамани чу вохуьйтур волуш. ТӀаккха цо элира боху, тӀаккха Саубанас элира: بأحب الأعمال إلى الله, аьлла. Аш, оцу МаӀдана ша элира боху. أو аьлла далийна кхо. Ялсамани чу вохуьйтур Ӏамал йийцахьара ахь шега, я аьлла хилла цо цуьнга, Далла уггар дукха езаш йолу Ӏамал йийцахьара ахь шега аьлла. فسكت боху, тӀаккха и Саубан а вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийра шега, хӀумма а ца олуш. Юха а хаьттира ша боху цуьнга, иза юха а вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийра боху. Юха а кхузлагӀа а хаьттира ша цуьнга. Юха а тӀаккха элира цо. Ша пайхамаре хаьттира и, хӀокху Саубанас боху тӀаккха вукхунга жоп луш оцу МаӀдане. Ша пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттира, цо элира шега: «عليك بكثرة السجود لله». Хьуна тӀехь ду хьуна ахь Далла дуккха сужудаш дар аьлла, элира шега боху цо. ТӀаккха ша и хаттар дича, ахь санна шега хаттар дитира, ша и хаьттинчунна элира шега: «فإنك لا تسجد لله سجدة», элира пайхамар, Ӏалайхиссалам. Ахь Далла цхьа а сужуд дийр ма дац хьуна, АллахӀ Дала хьо цуьнца даржехь хьалаайиний бен, хьуна тӀера цуьнах хьан гӀалат хьуна тӀера дӀадаьккхиний бен аьлла. ТӀаккха МаӀданас элира, хьадис дуьйцуш волчо боху иза тӀаккха. ثم لقيت, цул тӀаьхьа Абу Дарда, и Абу Дарда дуьхьал кхийтира шена. فسألته, ша цуьнга а хаьттира иза, Саубане хаттар санна. فقال لي, тӀаккха цо элира шега: «مثل ما قال لي ثوبان», боху цо. Оцу МаӀданца, оцу Абу Дардаа оцу Саубана аьлларг элира шега боху. Ай, оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀенисдинарг. ТӀаккха вайна Далла уггар дукха езаш йолу Ӏамал, вай ялсамане догӀуьйтур долу Ӏамал вай езаш делахь, тӀаккха и сужуд дукха дан дезачарах хуьлу вай. ТӀаккха хӀокху муаллифо билгалдеш боху имам Нававичо, тӀаккха дӀо, хӀокху хьадисан шархьаш дечохь Ӏеламнаха билгалдинчунах хӀун ду хьуна аьлчи, сужуд дукха де бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, декъа перз ламаза тӀехь долу сужуд дац цо юккъе дохуш дерг. ХӀунда аьлча перз ламаз хьо ца дича ца волуш дерг ду. Ахьа ца дахьама, Дала Ӏалашвойла. Иза хьо хӀете-вете дан дезаш верг ву, амма лууш дерг хӀун ду хьуна аьлчи, цуьнан сов долуш долу, навафил олуш долу ламазаш дуй, суннат ламазаш, духьа ламаз дерг, тӀаккха хӀинца вай деш долу терхь санна, масалан, тӀаьхьарий, хьалхарий долу суннаташ, и санна, кхидӀа, масалан, Ӏуьйкъана деш долу тахӀажжуд ламазаш, уьш юкъадогӀур ду цига боху. ХӀунда аьлча и сужуд Далла уггар, адамийн уггар лакхахь йолу меттиг, охьа а яхана, лахе хьала а йоьдуш, оцу Далла уггар хьасталуш йолу хан меттиг и сужуд ю аьлла. Лакхе охьатаьӀа цуьнан, лахе хьалатаьӀа цуьнан. Адамийн сужуде ваханчийн хуьлучу кеп и ма яй. ТӀаккха хьайн Дала хӀара белла болу, уггар лакхахь белла болуш болу хӀара корта, хӀара хьекъал, и хьайн Дала хьуна сийлахь йина елла йолуш йолу, уггар хьан дегӀа тӀехь хаза йолуш йолу меттиг хӀара юьхь, иза оцу Далла хьасталуш охьатаӀайо ахьа, хьайн юх а, хьайн коьртел хьала а йолий, оцу Далла лахарчу хьоле охьа а воьдий, оцу сужуде воьду хьо, Далла уггар хьасталуш йолуш йолу меттиг и ю аьлла. وهو الذي боху, и меттиг ю хьуна иблис дуьхьал даьлларг. Иблис ца динарг и меттиг ю хьуна, цундела шена тӀехь Дала неӀалт яздина, къематде кхаччалца цуьнца дакъаза даьлла хьуна и боху. ТӀаккха Дала Къуръан аят даладо кхо дерзош, хӀара аят далош чекхдоккхур ду кхо: «وتوكل على العزيز الرحيم». Ахьа болх тӀебиллийла, массо а хьайн балхехь хьайн болх тӀебиллийла ахьа, على العزيز, сийлахь волуш волчу АллахӀана, الرحيم, тӀех сов къинхетаме волуш волу, الذي يراك حين تقوم. Ша гуш хила волу АллахӀ ву иза, шена гуш волу хьо дӀахӀуттучу хенахь. Ай, ламазехь хьо дӀахӀуттуш волчу хенахь. وتقلبك في الساجدين. Хьо оцу ламазе дӀахӀоьттинчу хенахь хьала охьатаьӀаш, рукуӀе воьдуш, сужуде воьдуш, охьахууш, оцу хьолашкахь волуш, хьо волуш волчу, оцу хьолашкахь хьо гуш волуш волу АллахӀ вуй, оцу АллахӀан Далла тӀе болх буьллуш хилийла хьо боху. Цундела и сийлахь хилла долу сунната лардеш хилийла вай, вай куц хӀоттадойла-кх. И сужудаш вай дукха мел де, вай хьаладовлуш долу даржий, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ялсаманехь цаьрца вай хьалаойур хир долу. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.